Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa ngayubagia pisan, titiang Ayu Susanti prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane. Rahinane mangkin Soma Kliwon wuku Landep, tanggal 13 April warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, karya ngusaba kedasa Pura Ulun Danu Batur saka 1940 kutus, sane kamargiang warsane mangkin sampun kasineb. Upacara panyinepan kamargiang ring rahina Redite Wage, wuku Landep, tanggal 14 April warsa 2026. Upacara panyineban kadulurin antuk bakti panganyar. Sawatara galah siki semeng kalanturang antuk ngamargiang upacara nuek bagia pula kerti miwah ngluur. Bakti paprani pinaka edan karya ngusaba kedasa, sane madue semertin rasa bakti tur cihna parama suksema majeng Ida Betara Betari Sakti Batur, sajeroning pasuecan salami awarsa nglintangin pamargin ngusaba kedasa. Pangemong Pura Ulun Danu Batur, Jero Gede Kanginan Duuran Batur munggah ring sambrama wacana dane, ngaturang parama suksema majeng samian baga, sane sampun sareng tur maprakanti nglintangin ayah-ayah, sajeroning nyuksesang pamargin upacara karya ngusaba kedasa warsane mangkin. Kaptiang, samian ayah-ayah samian baga inucap saking Ida Betara Betari sida kaicen karahayuan, karahajengan majeng samian umat. Kawewehin, Jero Gede Kanginan Duuran Batur maosang, wenten kalih paletan sane mautama ring bakti papranian, inggih punika baris perang-perangan miwah matiti suara. Baris perang-perangan kasemertinin pinaka cihna aturan umat mangda setata gegiras maperang sajeroning nglintangin kauripan, tur sida manggih kasukertan sane kacihnayang antuk baris jojoran miwah baris gede. Baris jojoran rauh cihna angkatan muda, raris baris gede angkatan utama, angkatan tua. Upacara matiti suara kasemertinin pinaka piteket. Jero Gede Batur maosang, semertinnyane masaih sareng baris perang-perangan. Ida Betara Betari ngelingang mangda umate setata gegiras makarya saha sajeroning nglintangin kauripan. Ring pamargin bakti papranian, taler kabaosang indik laporan keuangan utawi pamasukan salami ngusaba kedasa. Pamasukan inucap rauh saking punia wiadin sesari krama Desa Adat Batur, miwah urunan krama pangayah saha aturan canang sari, krama Batun Sendi tur pasian, punia pamedek, wantuan karya ngusaba kedasa saking Pemerintah Provinsi Bali tur kabupaten kota sajebag Bali, miwah punia-punia sane lianan. Wusan bakti papranian, edan panyineban karya ngusaba kedasa, pacang kalanturang antuk nuek bagia pula kerti, maralina sampian, mendem bagia pula kerti, saha bakti patingkep tur ngluur Ida Betara Betari. Majeng umat sane pacang pedek tangkil wusan panyineban, Pura Batur kantun ngayahin umat, kantos karya Ida Betara turun kabeh ring Pura Besakih masineb. Sakadi galah sane sampun katetapang, ring rahina Buda Paing Landep tanggal 15 April, Desa Adat Batur pacang mamargi lunga ka Pura Dalem Balingkang, raris ring Wraspati Pon Landep tanggal 16 April kamargiang bakti patetami. Humas Batur nguningayang. Pamiarsa, malukat majeng umat Hindu ring Bali pinaka upacara panyucian antuk mresihang angga sekala lan niskala. Rahina mangkin krama Bali nglaksanayang panglukatan kalanturan antuk ngaturang sembah pangubakti sinambi malila cita sareng keluarga. Upacara melukat puniki ngawigunayang banten miwah toya suci sane ketahnyane kaanggen ring genah suci sakadi pura, segara, tukad, miwah genah witning toya sane lianan. Melukat kadulurin antuk ngaturang canang sari ring pura utawi genah witning toya. Wusan punika, pamangku ngantebin banten saha ngenter pangubaktian. Ring pamargin panglukatan, umat kasiratin toya suci olih pamangku utawi langsung melukat ring genah pancoran. Ring pamargi inucap, umat uleng pikayunan mangda kecen kasegertan miwah karahayuan, kahanan sane ening tur pabersihan. Melukat taler akeh ngicenin wesanan becik antuk ngwantu umat nes tetegenan emosional, pikayunan sane ening, tur manggih kahanan santi. Wusan panglukatan, katahnyane krama raris malila cita sareng keluarga ring genah sane nampek sareng genah panglukatan. Wisata spiritual, sinambi malila cita sareng keluarga, sida kanggen selah pamargi antuk nagingin galah libur. Agus Diatmika, Bali TV. Indik pembekalan calon pinandita, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK 60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. Tingkat emisi global dari mobil adalah ancaman serius. Pencemaran udara, termasuk debu halus yang diakibatkan oleh mobil, dianggap sebagai masalah serius bagi masa depan kita. Mr. Ahn Jong-shin, seorang presiden, sang penemu, mengembangkan teknologi melalui penelitian luas. Ploomai Eco adalah hasil akhir dari penelitiannya. Ploomai Eco adalah produk inovatif yang menciptakan lingkungan di mana penghematan bahan bakar antara 10 hingga 15% dan pengurangan emisi 50 hingga 70% mungkin tercapai. Mereka berkomitmen untuk terus berusaha mengurangi polusi udara di planet kita yang diakibatkan oleh mesin pembakaran dalam. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Ini setelah digunakan belt, mungkin seperti ini ya. Belt ini diikat kepada saringan bensin, saringan udara, sorry, saringan udara. Dan ini dimasukkan ke saring bensin langsung, ya. Semudah itu? Semudah itu. Masa sih? Dan hanya untuk sekali untuk selamanya, tidak harus di-refill lagi, ya. Ini adalah salah satu kendaraan operasional. Terlihat kan bedanya? Nah, perubahannya kan? Signifikan ya, turunnya banyak ini. Pasti masih, kamu masih nggak percaya kan? Iya, apakah di motor juga bisa kayak gitu? Nah, ini nanti kita akan buktikan juga di motor ya. Nah, ini digunakan kembali di kendaraan motor yang besar ya, kapasitas tangkinya. Dan saya mendapat informasi, Karina, bahwa satu Ploomai Eco ini yang satu batang ini, itu sebetulnya untuk 10 liter satunya. Nah, ini kembali kita akan lihat nih, Karina. Ini yang sudah, ini akan dikenakan, dimasukkan ya, Ploomai Eco-nya. Ini berapa tadi, berapa bar ya? Dua. Ini dua, ya? Dua. Ini kurang lebih dicobanya 2 jam kemarin. Nah, ini sih sudah kurang lebih 2 jam nih. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 20, Pura Parahyangan Jagat Guru BSD Serpong prawartaka pujawali ngamargiang pembekalan tur pelatihan calon pinandita. Sane kaenter puniki olih Ida Pandita Nabe Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 20, Pura Kahyangan Jagat Guru BSD Serpong prawartaka pujawali ngamargiang pembekalan tur pelatihan calon pinandita, kapimpin Ida Pandita Nabe Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Sulinggih Ida Pandita Nabe Dharma Putra Paseban maosang, tetujon pembekalan pinandita, rohaniawan Hindu Eka Jati, wantah nincapang kawagedan, saha nyikiang persepsi, tatwa, teologi, susila, miwah upacara. Indike inucap, wantah matetujon antuk ngicenin ayahan umat pinih becik, saha ngicenin tuntunan umat Hindu sajeroning nglintangin kauripan agama, anutin ajahan suci agama Hindu. Kita mengharapkan sama-sama untuk mempunyai niat suci, nah, untuk melaksanakan kegiatan di area Uluwatu sendiri. Satu niat suci ini adalah berdampak kepada kita mengambil daripada yama, panca niyama brata dan panca niyama brata. Artinya, pengendalian secara fisik dari segi perbuatan dan pengendalian diri secara batin dari segi kerohanian. Nah, ini yang perlu dijaga. Yang tadi penjabarannya, pelaksanaannya semuanya dengan 22 calon pinandita. Sangat serius untuk mengikuti pelatihan calon pandita dan siap untuk diminten dan nantinya akan siap untuk ngayah. Jadi akhir-akhir daripada pelatihan ini agar mereka mampu berbuat yang benar, tulus ikhlas, suci bakti, semua kegiatan itu. Asapunika taler, Ketua Suka Duka Hindu Dharma Banjar Tangerang Selatan, I Nyoman Aryawa Arkadi Putra maosang, pembekalan calon pinandita dados tuladan umat antuk ngwentuk karakter pinandita sane madue kasucian rohani tur tuladan majeng umat Hindu. Pura Parahyangan Jagat Guru di Nusa Loka BSD niki sedang dalam persiapan untuk pujawali yang ke-20 bertepatan dengan Manis Tumpek Landep yang jatuh pada tanggal 19 April 2026. Mangkin kebetulan hari ini kegiatannya adalah kami melakukan ngayah massal, memasang pengangge, uparangga, pelinggih-pelinggih di sini, juga dengan ada satu kegiatan khusus terkait dengan pelatihan dan pembekalan untuk calon-calon pinandita baru. Saat ini ada sekitar 10 orang, 10 pasang yang sedang mengikuti pembekalan dan pelatihan untuk calon pinandita. Pemberi materi adalah Ida Pandita Putra Paseban sareng Jero Gede Gede Pastika yang kebetulan menjadi warga dari Banjar Tangerang Selatan sekaligus beliau sebagai ketua PSN pusat. Jadi materi-materi ini adalah menitikberatkan tentang tatwa, susila, dan upakara, dan yang terakhir adalah terkait dengan sesana kepemangkuan. Tios pembekalan calon pinandita sajeroning nyanggra pujawali, taler kaidin antuk ngaturang ayah pesantian Gita Santi Arsa Winangun, saha ngaturang ngayah masang wastra pelinggih-pelinggih suci. Tahun 2026, hari ini Dharma Gita atau pesantian Arsa Winangun yang anggotanya mewakili dari seluruh Jabodetabek hari ini bisa hadir ring Pura Parahyangan Jagat Guru dalam rangka menyambut Pujawali yang ke-20. Ngaturang ayah nggih. Ngaturang ayah. Jadi nyanyian-nyanyian suci Dharma nggih. Melestarikan. Nggih. Apa namanya, ajaran adiluhung yang telah diwariskan oleh leluhur kita. Ada berapa personil nggih, Pak? Kurang lebih hari ini personilnya yang datang dari seluruh Jabodetabek 25 orang. 25. 25. Dari se-Jakjabar nggih? Nggih. Nggih. Terakhir, Pak, untuk kegiatan tadi juga ada kegiatan pembekalan pinandita, ada berapa pasang niki dan napi niki harapannya? Selain Dharma Gita atau pesantian, hari ini juga dilaksanakan workshop utawa penyuluhan, khususnya calon pinandita yang akan ngayah nantinya di Pura Parahyangan Jagat Guru ini ada kurang lebih enam pasang. Enam pasang. Jadi selain pinandita yang sudah senior, juga diikuti oleh calon pinandita yang nantinya akan diwinten pada saat puja wali niki yang ke-20, segera diwinten, tepatnya nanti tanggal 18 April tahun 2026 ini. Saking Tangerang Selatan, Julius Warto miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik usulan Hari Curik Bali Nasional, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayahan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, curik Bali utawi jalak Bali pinaka satwa endemik kebanggaan Pulo Bali sane kausulang mangda munggah dados hari peringatan nasional. Usulan inucap cihna ngajiang sapisanan nincapang utsawa nglestariang satwa sane sampun mastatus puniki dilindungi. Ngunggahang Hari Curik Bali Nasional karencanayang kaajuang majeng Gubernur Bali, mangda kalanturang majeng Menteri Kehutanan Republik Indonesia. Pamargi inucap, kaaptiang sida nincapang rasa eling krama sajeroning ngemit kelestarian curik Bali ring habitat alaminyane. Guru Besar Bidang Ekologi Hewan Universitas Udayana, Profesor Luh Putu Eswaryanti Kusumayuni ngaptiang, mangda tanggal antuk mikilingin inucap anutin kaperluan kapanggihnyane spesies inucap, inggih punika 24 Maret, duk warsa 1911, ritatkala punika, jalak Bali pinih kapertama kapanggih olih ornitolog saking Inggris, ritatkala kapalipun malabuh ring Bali sisi kaja. Anutin kaperluan inucap, ritatkala kapanggih, populasi curik Bali katarkayang kantos 12 ukud ring alam, sakewanten rauh mangkin sampun sayan tedun, sangkaning krama maboros tur habitat sane rusak. Raris daweg warsa 1991, curik Bali sampun katetapang dados fauna identitas Provinsi Bali. Ngrajegang Hari Nasional inucap nenten wantah dados simbolis, nanging nuldulin manah antuk maparilaksana sajeroning nglestariang satwa inucap. Dalam kaitan ini juga dalam pengusulan Hari Jalak Bali, Curik Bali, mungkin kalau bisa digunakan tanggal pertama kali ditemukannya oleh Baron Stresemann pada tanggal 24 Maret 1911 di Bubunan. Kemudian jadi beliau itu yang terdampar sebenarnya kapalnya di situ, apa, mengalami kerusakan dan sambil menunggu perbaikan, beliau berjalan-jalan dan kemudian menemukan jalak Bali yang tersebar di Bubunan itu sekitar waktu itu cukup banyak, 800-an sampai itu yang diperkirakan. Nah, kemudian beliau balik ke Inggris, kemudian didanai oleh Rothschild, ya, untuk melakukan, von Plessen melakukan penelitian di situ. Nah, sejak itulah namanya, makanya diberi nama Rothschild di untuk ini. Ya, mungkin kalau memang ada tanggal, mungkin perlu pertimbangan, mungkin tanggal pertama kali ditemukannya mungkin bisa dipakai menjadi pertimbangan, referensi, salah satu alternatif, ya. Nggih, nggih. Asapunika taler, Balai Konservasi Sumber Daya Alam, BKSDA Bali, taler nyokong usulan punika. Kepala BKSDA Bali, Ratna Hendratmoko maosang, ring galah pelepasliaran 12 ukud curik Bali ring Desa Adat Karang Dalem Tua, dados pamargi, sajeroning ngukuhang prakanti sareng pemerintah daerah. Kalau bisa besok saya ketemu dengan teman-teman sahabat satwa liar untuk kita kolektif bersama mengusulkan kepada Pak Gubernur lebih bagus, dan saya akan menjadwalkan semoga Bapak Gubernur berkenan untuk menerima kami. Secara informal saya juga sudah sampaikan ketika saya dipanggil oleh Bapak Gubernur bahwa Bapak Gubernur juga mendukung, sangat mendukung, dan tentunya secara teknis saya nanti akan berkoordinasi dengan teman-teman di mungkin Dinas Kehutanan dan Lingkungan Hidup, kemudian Dinas Pertanian, dan juga tentunya dari akademisi dan juga masyarakat yang akan mendukung. Untuk tanggalnya sudah ditetapkan, Pak? Tanggal khusus yang diajukan? Kami nurut aja Pak Gubernur, tanggalnya mungkin ada hari baik atau berdasarkan pada pertimbangan. Malarapan ring kawéntenan Hari Curik Bali Nasional, kaaptiang identitas Bali, pinaka daerah sané makuéh antuk keanekaragaman hayati sayan kukuh, sapisanan nglimbakang inspirasi sajeroning pangupaya konservasi ring nasional wiadin internasional. Winata, Bali TV. Indik sesolahan Sang Hyang Bojog, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, sesolahan Sang Hyang Bojog nénten wantah seni, nanging taler sesolahan pingit sané madué paletan utama. Indiké inucap kawedarang Jero Mangku Gedé Wayan Budiana, Jero Mangku Désa Bubuk, sapisanan penasehat sekaa Santi Krama. Manut dané, sajeroning sesolahan Sang Hyang Bojog wantah kadulurin antuk paletan kapertama, sané kabaos upeti, inggihan antuk ngamargiang padudusan utawi panyucian antuk nedunang Sang Hyang Taksu. Taksu inucap kapracaya pinaka spiritual suci sané pacang ngencegin sang pragina, mangda sesolahan sida mamargi becik tur katakson. Salanturnyané ring paletan kaping kalih, kabaos satiti, ring pamargi inucap pragina sampun ngawit nyolahang Sang Hyang Bojog kairing gending pingit. Gending inucap nénten wantah pangiring, nanging taler madaging unteng sajeroning nguripang taksu pragina salami sesolahan mamargi. Paletan kaping untat inggih punika pralina, antuk nunas majeng Ida Sang Hyang Paramakawi, mangda taksu pragina sida mawali. Indiké inucap mautama, mangda taksuning pragina sida mawali wusan sesolahan. Pesan-pesan spiritual sané prasida kaambil saking pementasan niki, utamanipun satu niki, kapertama, sajeroning pementasan pastika sampun pacang ngamargiang kontak secara gaib, secara gaib nggih. Berarti niki wénten hubungan niskala. Sami kaping kalih, selanturipun niki, ritatkala Ida Betara utawi Sang Hyang Taksu nedunin iriki ring genah pementasan, pastika sampun pacang ngamargiang wastané nyomia alam, membersihkan aura-aura negatif sané wénten ring sekitar genah punika. Sané kaping tiga niki pinaka penolak bala. Bukti sampun akéh duaning sarana-sarana sané dados kanggén ring piranti sesolahan nika dados anggén sarana minakadi pamujeng karang, nggih, nglungsur tirta miwah sané siosan. Sané selanturipun niki disebut juga kénten kabaosang, istilahnya penyucian atau status pensucian. Napi awinan kadi tiang baosang kadi nika, duaning ngawit saking pertama sadurung pentas, penari, juru kidung miwah sané siosan wajib mensucikan diri. Selanturipun, isusan niki tujuan terakhir adalah untuk mencapai kesempurnaan, kebersamaan dengan pikiran suci, pikiran hening, niki pacang mangguhang iraga sareng sami nemuhang karahayuan. Sida iraga guyub sareng sami, masawitra, masemeton, punika taler ring pakeluargayan, naler ring masyarakat. Maka tetujonipun wantah nyikiang manah kayun. Kawewehin, Jero Mangku Gedé Wayan Budiana taler maosang, sajeroning pakibeh sané dangan kapanggih salami masolah, silih tunggilnyané, ritatkala pragina Sang Hyang Bojog sampun leleh, nanging taksunnyané durung medal, kanan inucap patut tetep masolah, kairing gending sané maulang, mangda pralina sida mamargi becik. Dané ngawewehin, sawilang sesolahan pikobet sekala niskala, tambis, setata kapanggih. Punika mawinan, pamidabdab spiritual, pasikian seka, tur kasumakenan sajeroning ngamargiang samian paletan dados pahan utama, mangda sesolahan Sang Hyang Bojog sida mamargi antar tur mataksu. Hendra miwah Edi, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangrema Orti Bali ngaturang suksma antuk ratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.